Nyob zoo os, nyob zoo rau hnub tshiab nawb. Hnub no ces peb kuj yuav hu tus niam hlob nkawd tus me ab plig thaum peb tag kis na yom, yuav los hu plig, hu plig me nyuam tshiab na. Ces tab tom los ua lub txaj sab nraum zoov yuav fij na yom. Tsis paub seb nej hu plig seb nej hu li cas na, thiab seb nej hu ua lub txaj sab nraum zoov no na yom. Li ntawm peb cov Hmoob no ces peb yog thaum hu tus me nyuam tshiab plig ces tau ua lub txaj rau sab nraum zoov no na. Lub txaj sab nraum zoov no ces yog lub txaj yuav fij na yom. Ces tab tom los ua na. Cov vauv tshiab no ua tsis laib txaj dab tsi fij li, tsis paub ua li, ua mus ua luag twb rho ob tug xyoob pov tseg. Ob niag tab tom nce ntoo noj txiv qaum. Ab Mim, koj noj txiv qaum los? Ui, cov vauv tshiab no ua tsis laib txaj li. Ua twb laib, txaj no txaj pua ntawd fij. Tus phuab phua txawv txawv. Cov xyoob tod phua me me, sis tom no phua loj loj. Tam no tab tom los hu plig na. Ces kuv txiv los hu plig. Nkawd tab tom los hu plig na yom, hu ab plig, hu me nyuam tshiab plig peb tag kis na. Saib nkawd tus me ab na, txij lub. Xyov ua cas na, tsis nco qab. Hu Tsim Nuj no los yog cas na? Tag kis no yog hu niam hu mas zoo, tag kis no hu hais tias Tsim Nuj ces. Twb tau plaub dub dub xwb. Tus dua me nyuam tub na, nkawd mas, nkawd cas muaj muaj hmoo ntawm tau ib tug tub ib tug ntxhais. Tsis hlub tshaj li na. Nws txiv tsis txawj hais lus tab sis nws niam los hais lus qeeb qeeb tab sis mas tau tug me nyuam ntxim hlub thiab. Me nyuam mas pham pham dub dub nkauj li. Tus tom no ces yog tus hu plig no na, tus tom no noj mov tom no ces yog tus hlob twb 3 xyoo no. Nkawd ob niam txiv lawv twb tuaj ua taub tau xwb tab sis mas ob tug me nyuam ntxim hlub kawg li na. Tus no hlab qaib na, hlab qaib. Nws tsis tuaj, tuaj tib tug poj laig dab ntawd. Hauv lub pob tawb. Tuaj nag hauv, nag hauv nag laig dab no. Tam no los dob qaib lawm. Tab tom ces los dob. Ib sim dob li no peb mus tim Vab los, Vab niag niam hluas twb coj los dob dob dob, dob nag me me dob ntev ntev tsis laib kuv mas, niag kuv dob twb tuag mas tuag kuv mas hlab mas coj dob twb dob kuv twb yuav phais tas twb dob tau tag. Nws txawm tias tau txawj cub mov los kuv tias na, loj loj ces tau txawj cub mov ces xyov yuav ua cas li lawm ib sim nrog toob coj kiag khiav mus txog tsis paub cub mov yuav ua cas. Ho dob qaib los maj mam suav ib tug plab qaib zuj zus. Maj mam suav ib tug plab qaib zuj zus, dob ces dob ib tug ob tug zuj zus. Peb lub tsu mov, peb cub lub tsu loj loj xwb. Saib, lub tsu mov loj loj ha. Tus no ces hau nas qaib li ntag. Tab tom hau zaub, twb vom qaib siav tab sis mas tab tom los hau zaub. Los muab cov nqaij pas tas kib kib no mas rau dej. Tam no ces lawv tab tom los ntim mov na. Peb lub tsug mov mas tag kub siav os. Kub kub. Tam no tab tom yuav los npawg zaub hau na. Ntiav kiag lawv cov tsheb loj tuaj tua los yog tsev ntawd los muaj cov tov pub no los muaj peb plaub lub ces koj ntiav ces lawv ua ib hnub, tab sis ib hnub ib hmo yeej tsis tau cas. Tab sis ib tug thiab, ib tug thiab, ib yam yus txoj qha no yog yus tso li ntawd ib tug thiab. Ntawd xeev yeej npaum li thiab tua koj tua ib hnub qab yom. Tua ib hnub pais no lawv ua tus twg lawm ces ua kom tiav plaws. Ua tse li, peb mus ua ntawd, kawg thiab 10 moos 9 moos ib tag hmo los kawg kav liam ua kom tiav rau mam pes tsev no ces. Los muab ua ti los yog thaum twg them xi mas ntej ces pheej muab ua ti ntag los. Yog koj tau pib ces tsis zoo coj tseg li. Nkag qhov cub. Laub tus ncej twg tsis tau puv ces lawv tsum puv tus twg ces nyob tau tsis loj li ntawd, pab nyam no mas tau ua txiv, tsheb loj. Zaub no ces muab npawg hau, hau xyaw cov nqaij npua no, hau cov nqaij, xyaw nqaij npua. Tus zaub no hau xyaw nqaij npua qab qab kawg li na. Tam no tab tom los saib plig na, tam no ib leeg los saib plig. Kawg sab quaj na. Ab Hmoob mas ncig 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 rau puag tod. Lub qhov sib ncaim zos no ne. Sib ncaim zos. Ua tsis au qhov ntawd laus li os, laus tus peb qho lawm tsev. Koj tau zoo yam ko los li. Ib yam. Koj saib hlob plig ntawd, hlob plig ntawd, hlob saib plig me nub. Tib lo tab rov qab mus qhov lem zog, tus pheej khoov khoov. Los txhoov qaib. Yog mas cua kuv cua ntej mas txhoov. Tej zaum mas yog coob txhoov kiag tseg yav nram. Ces tsis noj kiag qhov siab hauv rau. Txhoov ces txhoov txhoov tsis txhoov tas ces twb noj tas. Lub kom yuav txhoov kom tas no ces txhoov kom tas no. Txhob txhoov tej loj loj. Ua yuav muaj me yuav coob tsawg zaub. Tus no cov tais tus phob txhoov rau hauv na. Peb nplooj tshuaj rau tsis le tshuaj ntau tag. Rau tau mov, tus no ces yog nqaij qaib, tus no yog nqaij npua na. Es ib tag kis no tsis khoom tuav kua txob li ces tsuas tuav kua txob mas los noj. Nyab tub. Tau los noj mov zaws lawm. Tus poj niam ces noj mov sab nram no na. Noj mov sab nram no. Cov txiv neej lawv twb noj tsau tab sis mas tshuav cov poj niam cov noj tom qab zog tom no. Cov noj tom qab no ces cov noj cov poj niam noj yom, cov txiv neej twb sawv tag lawm. Cov poj niam ho noj sab nram no. Sab nram no noj tom no ces lawv ho, txiv neej ho twb sawv tag ces tshuav cov poj niam. Ces ua tsaug ntau na, ua nej tsoom caum kuv los txog rau lub sij hawm kawg no thiab, peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab na.